Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл арас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах санаабын эһиэхэ ыытабын, күндү тыктабыллаах сахабыт сир олохтоохторо, тойуҥ-туоруҥ чугдаарыҥ, саха сиригэр саҥа сарсыарда саҥа күн тосхойдо. Саха национальнай көрдөрөр иһитэр компания күөх экраныгар уочараттаах сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн сэрэдэ күн эһигини уһугуннара сэргэхситэ сонун кэпсээн киһилээх саҥаран эрэбин Роман Алексеев. Кыылар табыллар буоллаҕына кэлэр биир чаас устата биһиги биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһини кытта ситим олохтургутугар биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбит эһиэхэ күүс көмө буолуоҕа 8 9 14 279 Түрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ эһиги тэттик иликтэргитин, эҕэрдэлэргитин, баҕа санааларгытын тиһэн ыытаргытын күүтэбит. Бүгүн атырдьах ыйын 16 күнэ бүгүн Арассыыйаҕа географ күнэ бэлиэтинэр. Бу күн 1945 сыллаахха нуучча географическай уопсастыбата тэриллэн турар. Онон географтар истэр буолларгыт, эһигини сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран, ис сүрэхпиттэн убаастабыл кытта илиибин утары уунан тураммын эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Онтон бэҕэһээ бу аан дойду тустуу, көҥүл тустууга чемпионатыгар биһиги эдэрдэргэ 70 киилэҕэ кыттар бөҕөспүт Станислав Сиванобоев үһүс миэстэ иһин боруонса мэтээли кыайда. Онтон билигин эһиэхэ хаарыскалары көрдөрөбүт. Ол курдук манна Станислав кини төрөппүттэрэ олимпийскай чемпиоммүт Павел Пинигин, Михаил Пахомов, онтон даҕаны атыттар уоннаттан биллэн турар көҥүл тустууга Станислав сүрүн тренерэ эмиэ бу хаартыскаҕа баар. Онон бу Станиславка кини дьонугар-сэргэтигэр, биир дойдулаахтарыгар уонна саха сирин дьонугар-сэргэтигэр 12 сыл күүппүт бу эдэрдэргэ аан дойду чемпионатын медалин биһиэхэ аҕалбытыгар киниэхэ махтал буоллун. Онон бу үөрүүлээх сонунунан биһиги бүгүҥҥү эпиирбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Өссө даҕаны оттон инникитин кыайыылар биһиэхэ кэлэ туралларыгар баҕарыаххайыҥ. Онон үөрэн-көтөн уһуктун, сэргэхсийиҥ, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө олох үөһүгэр буолуҥ диэн туран, билигин эһиэхэ сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругун ааҕан тиэрдэбит. Саха сиригэр күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска тиэрдэллэринэн киин улуустарга 13-14, күнүһүн 14 сүрбэ, илин эҥэргэ сарсыарда 13-17, күнүһүн 18 сүрбэ 3, соҕуруу улуустарга сарсыарда 9-14, күнүһүн 19 сүрбэ 1, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 11-12, күнүһүн 13-19, Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 13 дииллэр, күнүһүн бүгүн 15-19, арҕаа улуустарга бүгүн 10-15, күнүһүн 17 сүрбэ 1, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 7-13, күнүһүн 11 сүрбэ, Дьааҥыга сарсыарда 10-12, күнүһүн 15-19, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 11-13, күнүһүн бүгүн 15-19 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас, салгын баттааҕына 742 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхаланан, сөкүүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр аҕала түргэннээхтик үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 15-17 градус сылаас буола диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрбиттэрин ааҕан тиэртибит. Ити курдук, онон бу күн дьыл турга эһиэхэ бүгүн күҥүтүгэр дьолу түстээтин, биллэн турартан үгүс улуустарга, онотон чуолаан Дьокуускай куоракка бөлүүн ардах түстэ, онотон биһиги бука диэн бары баҕарабыт бардах, баһаардах нэһилиэктэргэ тиийэн курлаччы түһэрэ олар диэн күн-түн биһиги бука бары көрдөһө ааттаһа сылдьабыт. Ойуур баһаарын туһунан биһиги бүгүн эмиэ булигин бэт соторунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ онтон даҕаны атын тиэмэлэр бүгүн баар буолуохтара. Бу ойуур баһаарын кэнниттэн айылҕаны чөлүгэр түһэрии диэн тиэмэннэн кэпсэтиэхпит. Хотугул Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэххэ туттарсыы бу инженерно-техническэй факультет хамыыһыйатын туһунан билсиэхпит. Онтон даҕаны үгүс элбэх биһигини иннибитигэр күүтэр. Билигин салгыы сарсыардааҥы сулустар тыл кэпсииллэрин эһиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар. Дойду президентин Уһук Илин федеральнай уокурукка боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутнев Владивостокка Русскай арыыга балаҕан ыйын иккис күнүттэн саҕаланыахтаах экономическай форум иннинэ регионнар Уһук Илин уулуссалара быыстапкалыыр павильоннарын көрдө. Манна кини хас даҕаны эбийиэк, чуолаан Магадан павильона бэлэмнэниитэ бытаанын бэлиэтээтэ. Бары эбийиэктэри, ол иһигэр графиктан кыратык хаалыылаахтары, былаан быһыытынан атырдьах ыйын 25 күнүгэр үлэлэтэргэ мэктиэлээтилэр. 1091 үлэтэ суох республика олохтооҕо саҥа идэни баһылаан, олох араас салаатыгар бэйэ дьыалатын тэринэн үлэҕэ киириэн сөп. Кылгас болдьохтоох босхо куурустарга демография национальнай барыл иитинэн үөрэтэллэр. Онно үлэ көрдөөн учуокка турар, оҕолорун көрөн уоппускаҕа олорор, итиэннэ биэнсийэлээхтэр эбэтэр биэһиннэригэр чугаһаабыт дьон Работа в России порталга киирэн суруттарыахтарын сөп. 105 тахса идэ арааһа баар, маныаха талан ылбыт идэҕиттэн көрөн, үөрэх биир ыйтан үс ыйга диэри уһуннаах буолар. Куурустарга кэтэҕинэн уонна тэрилтэҕэ тиийэн уһуйуллуохха сөп. Ону республикатааҕы икки оператор тэрилтэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна идэҕэ урутаан такайыы института сүрүннүүллэр. Өскөтүн урут үлэтэ суоҕунан учуокка турааччыларга стипендия төлөнөр буоллаҕына, билигин үс ый устата пособие ааҕыллар. Работа в России диэн портал бар биһиэхэ билигин. Ол портал нөҥүө бэйэлэрэ дьоннор киирэннэр заявка биэрэннэр онно барыта ыйылла сылдьар. Бэйэтин хайдах киирэн ханнык-ханнык докумуоннары биэриэхтэрин сөп диэн холобур биэс категория бар араас-араас докумуоннары биэрэллэр. Олон докумуоннарын хөпкө үчүгэйдик толороннор 15 күнүгэр федеральный оператордар региональный оператор кытта бирибеккилилер докумуонун онно төһөп түһэр буллааны группа хомуллан уже үөрэхтээһиннэр хаҕылыналлар. Ол курдук билигин уже үс тахха хайаапка бигэргэтиллэн бу дьоннор уже үөрэнэ сылдьаллар. Бу программа уопсайын сүрүн сыалынан диэн үлэтэ суох дьон билигин онно учуокка турар дьоннор бу үөрэхтэнэннэр идэ ыланнар үлэлээх буолуннар диэн сыал сорук турар. Онон биһиэттон тахха бырыһыанан үксүн үлэтэ суох дьону хабыахтаахпыт диэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһа дьиэҕэ олорор 65 саастаах дьоҥҥо пандемия кэмигэр көмө оҥорор сыаллаах тэриллибит Николай Мартынов ааптардаах өрөспүүбүлүкэтээҕи Тележка добра бырайыак уонна бүтүн дойдутааҕы Народнай фронт уопсастыба бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин өрөспүүбүлүкэтээҕи сэбиэтэ ыытар аахсыйатыгар кыттар. Майа сэлиэнньэтин олохтоох дьаһалтата Доблесть диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун бойобуой дьайыылар ветераннарын уонна эр хоһуун түмсүүлэр кыттыһан Майа олохтоохторугар бородууктанан көмө оҥордулар. Акциялартан тура турбаппыт. Араас хабааннаах акциялар буолаллар. Бу билиҥҥи маннык ыарахан бириэмэ. Онно бары тура турбакка кыттыһан иһэбит. Тем более өйөбүл бар. Улууспут дьаһалтатын да өттүттэн, нэһилиэктэрбит да дьаһалталарын өттүттэн, уонна общественность өттүттэн. Ол иһин бары күүспүтүн ууран туран үлэлиибит. Дьон үөрэ-көтө көмөнүттэн бары көссөн ылаллар. Билигин хомойуох иһин бу баһаардар да тураллар, самоизоляция. Ол иһин бу билигин кырдьаҕас дьоннорбутугар то саамай наадалаах бириэмэҕэ сөп түбэһэннэрэ тарҕаттыбыт диэн этиэхпин баарым. Бу чааска сахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэлэрбэр махтанабын, ити курдук сонуннары көрөн истэн астыгыт, сонуннарбын гороскоп диэн биэрдим. Онтон билигин салгыы күндү көрөөччүлэр күүтүүлээх кэтэһиилээх сулустарбыт тугу кэпсииллэрин, сүбэлииллэрин салгыы истиэххэйиҥ. Хой, сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктанарыҥ эйиэхэ күүһү-уоҕу, настырыанньаны эбиэҕэ. Ол эрэн үлэҥ үтүө түмүктээх буоларын туһугар улахан сыраны уурарыҥ ирдэнэр. Кытаатан доруобуйаҕын кэтэнэ сырыт. Оҕус, иллэҥ бириэмэҕин эрдэттэн былааннаа, дьиэ ис-тас үлэтэ бүтэр санаата суох, бэйэҕин харыстан, күүскүн-уоххун солуута суохха мээнэ бараама. Игирэлэр, хаһааҥҥытааҕар да үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн баҕарбытыҥ барыта туолар чинчилээх. Саҥаны айыаххын-тутуоххун, таһаарыылаахтык үлэлиэххин баҕарыаҕыҥ. Ол эрэн өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Онно сэрэхтээх буол. Араак, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Алҕас сытыы тылларынан кими эрэ таарыйан наадата суох кыһалҕалары үөскэтэр куттал баар. Таптал чааһыгар барыта этэҥҥэ, Сулумахтарга бу күн дьоллоох түгэни бэлэмнээбит. Хахай, улахан дьыаланы ылсарга эппиэтинэстээх уонна бэйэҕэр эрэллээх буоларыҥ ирдэнэр. Харчы, баай-дуол сыһыаннаһыыларыгар сэрэхтээх буол. Кыыс, туох эрэ кыһалҕа үөскээтэҕинэ олоҕу билбит, уопуттаах кырдьаҕас киһиттэн сүбэ ыларыҥ бэйэҕэр олус улахан туһаны аҕалыаҕа. Үлэ чааһа этэҥҥэ, иллэҥ кэмҥин сибиэһэй салгыҥҥа атаар. Ыйааһын, ааспыт алҕастаргын хатылыыр куттал баар. Бу күнү бэйэ бодотун тардына сылдьарыҥ тоҕоостоох. Кытаатан кыраны үлүннэрбэккэ, сырдыкка эрэнэн, үчүгэйи эрэ санаан сырыт. Скорпион, туораттан кэлэр көмөнү кэтэһимэ, бэйэҕэр олус улахан күүс кистэнэн сылдьар. Барыны бары кыайар-хотор кыахтааххын, бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Охчут, бэйэ туругун кэтэнэргэ, доруобуйаны көннөрөргө уолдьаспыт. Аскытын-үөлгүтүн көрүнүҥ, туора дьон сүбэтин ылына сатаама, бэйэҥ санааҥ тугу дииринэн, сүрэҕиҥ тугу баҕарарынан сылдьарыҥ ордук буолуоҕа. Чубуку, өр кэтэспэтэх киһигин кытта сэһэргэһэн настырыанньаҥ көтөҕүллүүһү. Салалтаҥ үлэҕин олус үрдүктүк сыаналыырын биллэриэҕэ, таптал чааһыгар барыта этэҥҥэ. Күрүлгэн, олоххор тосту улахан уларыйыылар кэлээри тураллар. Бу түгэҥҥэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Доруобуйа чааһа этэҥҥэ. Балыктар, бүгүн күнү супту кимниин эмэ кэпсэтиэххин, ипсэтиэххин баҕарыаҕыҥ. Дьону кытта алтыһаргар арыый сэрэхтээх буол. Кистэлэҥи дьон билиэ суохтааҕын арыйар, кэпсиир сатаммат. Дьиэ кыһалҕатын бэйэҥ быһаара сатаа. Дити курдук ити сөбөлөр истэҥҥит эһиги бүгүн көҥүтүөрэ хэрэлээхтик үктэниҥ доҕоттор, биллэн турар табыллыы итини ситиһии бүгүн эһигини сиэтэ сылдьарыгар баҕарабыт үлэҕэ, үөрэххэ, дьыалыга-куолуга эһиэхэ бүгүн табыллыыны баҕарабыт. WhatsApp-ытыгар илдьиттэр кэлэллэр, үтүө сарсыарданан Роман Бүлүүгэ ардах бөҕө буруоттан дьэ һынньанарбыт туу, толору тыынарбыт туу диэн суруйаллар. Итиэннэ эҕэрдэ бар, ону ааҕан тиэрдэбин. Күндү ханыыр саҥаспытын Кристина Николаевнаны убайбытын Егор Гаврильевыһы бииргэ олорбуккут 55 сылынан үөрэн көтөн туран аҕырдилибит дииллэр. Дьолу хоргуну кырдьары билимэҥ. Эҕэрдэни кытта Таатта Кыйыттыттан, Дьокуускайтан Огонеровтар дьиэ кэргэттэр улахан саҥаскыт Ликерия Алексеевна уонна кини оҕолоро диэн бэлиэтиилэр. Хөп, ити курдук доҕоттор, билигин биһиги ойуур баһаара диэн тиэмэннэн скайпына быһа холбонуохпут. Ол курдук Бүлүү улууһун Кыргытай нэһилиэгин баһылыга Василий Егорович Александров биһини кытта скайпынан билигин быһа бэскэ бар. Василий Егорович, биһигини истэҕин, көрөҕүн. Үтүө күннэн Сахабыт сирин дьоно билэр. Василий Егорович, балыһынньаҕыт хайдаҕый? Эһэдикки ардах игин түстэ дуу, бу WhatsApp-ка бүлүүгэ ардах түһэ турар дииллэр. Билиһинэргэр. Аа, типа билиҥҥи туругунан ардыы турар, ол иннигэр эмиэ икки күн күүскэ түспүтэ. Ол бу биһиэхэ баһарбыт аҕыс километрдээх аҕыс километрдээх сиргэ чугаһаан ыксалаах быһыыны майгыны үөскэтэ сырытта. Онно икки күн күүскэ түһэн дээх улахан күүс көмө буолла диэхпин баҕарабын баһаарына маратыыга. Баһаарбыт ол үрбэт симэрдээх баһаарбыт бу нэһилиэктэн 30 километрдээх сиргэ турбута бастаан онно нэһилиэктэн сүрбэҕэ киини мобилизациялаан уонна онно эбии Бүлүүтээҕи авиалиэ Сахаран тэрилтэтиттэн 13 киһи таххан үлэлээбитэ. Суола ииһэ суоҕуттан сүрдээх уустуктары үөскэппитэ. Уонна өссө эбиитин сайыммыт кураан сирдибит дойдубут кууран эбиитин тыалларбыт бу күннэргэ күүһүрэннэр бу баһарбыт территорията кэҥээн бу чугаһаан сырытта. Онно то бу биһиги нэһилиэкпит, улууспут салалта дьоно-сэргэтэ түмсэн бу сүрдээх улахан үлэни ыытылынна. Бу уопсайа нэһилиэкпит ыытынан уонна олохтуур сирбит ходуһаларын 15 километрдээх сир опашкаланна, булуктанна. Уопсайа 185 киһи үлэлээтэ. Онно улуус дьаһалтатыттан мобилизацияланан мобилизацияланан таххан үлэлээтилэр. Федеральный резервтан Антомансийскайтан, Тобольскайтан кэлэннэр 45 киһи үлэлииһиттэр. Уонна Бүлүүтээҕи авиа 13 киһи, олохтоох дьонтон эмиэ унтан тахса киһи үлэлээтэ, хамсаата барыта биир киһи курдук хамсанныбыт. Уонна бу Бүлүү Эдьигээн суолун оҥорор тэрилтэбит Сахадортранс техникалара таххан погрузчик, грейдер, сайгак системалар таххан үлэлээтилэр. Нэһилиэкпит тулатын ыраастааһыҥҥа. Уонна бу Бүлүүтээҕи Якут лес ресурс ДТХ бес тракторын ыытан булуктаах тракторын ыытан бу күн бүгүҥҥэ үлэлииһиттэр. Нэһилиэкпит дьоно сэргэтэ бэйэлэрин туох баар күүстэринэн, кыахтарынан бу базардааччыктарынан, белорустарынан таххан манааһын үлэтэ барда уонна Бүлүүтээҕи баһаарынай служба икки Урал техниката таххан бу күнүстэри түүннэри дьуһуурустубалаан нэһилиэккэ манаатылар. Ол онно бу мин күүс көмө буолбут тарыгар бу тэрилтэлэргэ улууспут салалтатыгар биһиги нэһилиэк ааттан махталбытын тириэрдибит. Ону таһынан оройуоннар сэбиэт депутаттара, биир дойдулаахтарбыт, ыраах олорооччуларбыт бары туора турбаккалар бородууктанан, техниканан, көрүүчэйинэн, туттар тэрилинэн ким төһө кыахтааҕынан сүрдээх улахан харчынан, сүрдээх улахан күүс көмө ыыттылар. Ол онно да бу түгэнэн туһанан эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Билиҥҥи туругунан баһаарбытыгар 18 киһи манааһын үлэтин ыыта сылдьар. Биир да 5 бултаах тыраахтар. Баһаарбыт даҕаһа бултаабыттара. Онно вертолет кэлэн ол дьоммутун переброскалаах күннэртээн биэрбитэ. Билигин манааһын үлэтэ күүскэ бара турар. Хөп, иһитинэр иһин махтанабыт, Василий Егорович. Барыта орун-оннугар буоларыгар баҕарабыт. Онуттан эйигиннэн сэрэйдээн бу баһаарга үлэлии сылдьар дьоҥҥор, сэргэҕэр эмиэ кытаанах анааны, тулууру, дьулууру баҕарабыт. Барыта орун-оннугар буоларыгар холбонуун иһин махтанабыт. Махтал. Ити курдук Кыргыдай нэһилиэгин баһылыга Василий Егорович биһини кытта холбоно сырытта. Онтон билигин салгыы биһиги түлүпүөнүнэн Эҥсиэли хочотугар бета турунан холбонуохпут. Онтон билигин биһиэхэ балаҕан билигин оҕуруот туһунан сюжеттаахпыт, ол туһунан иһитинэрэбит. Ол курдук сайын үтүө күннэригэр хас биирдии хаһаайка тиэргэнин сибэкки арааһынан киэргэтэр, оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон уһун кыһыҥҥа хаһаанар. Ол курдук Бүлүү улууһун Чинэки нэһилиэгин олохтоохторо Афанасьевтар бу даһайын дьэрэкээн сэбэккиннэн тиэргэннэри киэргэйдэ, үгүс элбэх оҕуруот аһын дастаатылар. Онон билигин салгыы кэлэр сюжетка бу Афанасьевтар дьиэ кэргэттэрин туһунан билсэргитигэр. Манна урут перец олордооччубун бортотугар. Онтон быйыл ити ол клубникабын олордубутум, переспин ыныраа көһөрөн биэрбитим. Уонна оҕурсубун аҕыйаппытым, үксүн оҕурсу булааччыбын. Бу кытаран тураллар, уонна түргэн баатык буһаллар. Бу сөҥө хайдаара аһара сырдык курдук, ата хараҥа баай өҥнөнөр, бу хите хите диктор. Бу хараҥа баай өҥнөнөр бу. Оту хороҕо бөдөҥ баай буолар, хороҕо буоллаҕына ити эмиэ да кыра курдук буолар. Бу манна бу. Бу манна. Бу. Бу булана усиктара барахаталлар уонна бу усиктартан тохтоманна ми стаканнар да ханнар бу быһыгар бааллар. Стакан угаттаардым бу. Ону ити бусигынан такка тураллар эбит. Онтон бу быһан кээстэххинэ ол хобусугутаҕын көннөрү олороро. Элбэтиэм эһиил улан ырааттыгар переспен ханнары көһөрөн баран ол диэки олордум. Теплицеһигэр үчүйдүгүн эбит дии санаатым. Уонна бу сыттаах үчүгэй бай. Бу дьэдьэннэр бу буоллаҕына били таска хойутаан оҕус үүннүлэр. Ынараа буоллаҕына били арыы үөһэ олорооччулар буоллаҕына эрдэ астарын биэрбиттэрэ. Бу балар бу хойут биэрдилэр. Амтаны миһин биир. Амтаны үчүгэй бай. Бу сылааһы сөбүлүүр эбит. Бу сылааска үрдүккэ олордоҕо дии, саас эрдэ олордоҕум дии. Оннугу сөбүлүүр. Уонна бу туга силиһэ хатыаһыаҕым наада. Ханнык да үүнээйини хатырдыҥ даҕаны силиһэ хаттаҕына кыайан үүммэт Рассадабын буллаана бэйэм олордобун. Январь ыйтан чаһаҕалыыбын бастаан стомалары, дьэдьэннэри олордобун. Онтон буллаана тугун петуниялары үксүн махровайдарын олордооччубун. Уонна туохтар астралар. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ эустомалары олордобун. Урут аһа буоллаҕына ото үчүгэй үчүгэй быйыл клубникалары олортум уонна дьэдьэннэр дьэдьэн элбэх. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Бүлүү улууһуттан Афанасьевтар дьиэ кэргэттэрин туһунан сюжеты эһиэхэ биэрдибит. Болҕомтоҕо иһин махтал. Биһиги эфирбитин салгыы тэтимин ыһыктыбакка Иннин диэки ыытан иһэбит. Миэхэ студиябар ыалдьытым киирэн кэллэ, кини билиһиннэрэбин. Ол курдук Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет ректора бэһинэн толорочу Константин Константинович Кривошапкин. Үтүө хасырда. Үтүө хасырдана. Дьэ, Константин Константинович, бойыгын мэлдьи биир бэйэм күүтэ кэтэһэбин, ыалдьыт быһыытынан бүгүн эметтен кэпсэтиибит табылыннын. Бу ойуур баһардарын кэнниттэн айылҕаны чөлүгэр түһэрии диэн тиэмэннэн билигин кэпсэтиэхпит. Маныаха оттон бу Ил Дархан Айсен Николаев атырдьах ыйын 16 күнүгэр ити быһа эфиргэ таххан этиитигэр бу чөлүгэр түһэриигэ араас этиилэр этте. Манныктанан биһи ханаҕын истиэтибит. Сөбүтү Айсен Сергеевич Николаев биһиги республикабыт Ил Дархана ити быһа этиитигэр тыаны чөлүгэр түһэриигэ үлэлэри салгыы ыытарга, өссө даҕаны кэҥэтэргэ эппитин биһиги саамай сөп дии саныыбыт. Тоҕо диэтэр биһиги республикабыт территорията үксүтэ ойуур территориятыгар киирсэр. Холобура, почти 70 бырыһыана биһиги территориябытыгар бореальные леса диэн ааттанар, ол аата хотугу тыалар. Аны ол хотугу тыаларбытыгар биһиги республикабыт ирбэт тоҥҥо сытарын быһыытынан өссө мерзлотные леса диэн ирбэт тоҥҥо үүнэр тыаларга киирсэллэр. Ол онно биһиги учуонайбыт, профессорбыт Петр Алексеевич Тимофеев өр сылларга итиннэ үлэни ыыппыта уонна ити мерзлотный лесоведение диэн хайысхада наукаҕа киллэрбитэ. Ол онно кини элбэхтэ экспедиция сылдьыбыта, тыалары үөрэппитэ. Ол кини мин учууталым буолар. Мин кини үөрэнээччитэ буоламмын кини кытта элбэхтэ тыаны эмиэ үөрэтиспитим. Онон сибээстээн эттэхпинэ, бу баһаардар кэннилэриттэн тыабыт биһиэнэ сүрдээҕин эмсэҕэлиир. Тоҕо диэтэр, бу тыа умайбыт түгэнигэр күн уота сиргэ көнөтүк киирэр. Прямые солнечные лучи диэн, ол аата көнөтүк киирэр. Ол аата көнөтүк киирэн буоллаҕына, күлүгү маны сиргэ оҥорбокко, күн итиитэ бу ирбэт тоҥҥо киирэр түгэнигэр ирбэт тоҥмут ирэн киирэн барар. Ол ирэн, холобура, ирэн киирэн бардаҕына ирбэт тоҥмут элбэх ууну таһарыан сөп. Ирбэт тоҥ диэн холобура биһиги сорохтор тоҥмут уу дии саныыллар. Ол гынан баран тоҥмут уу буолбатах, итиннэ элбэх почва баар да буолуон сөп, буор да баар буолар, араас үүнээйилэр, кыыллар эттиктэрэ да баар буолаллар. Уонна ити органическай органический остатки диэн эбэтэр бу органика холобура тоҥмут түгэнигэр итинник ирбэт тоҥ эмиэ баар буолар. Кини дириҥэ сүрдээх улахан, ол гынан баран үрдүкү аҥарата ирдэҕинэ дьэ кутталы үөскэтэр. Тоҕо диэтэр буоллаҕына парниковые газы диэн бар. Ити парниковые газтарга буоллаҕына биһиги углекислый гааһы киллэрэбит СО2 уонна метаны холобура. Ону углекислый гааһы бу биһиэхэ дьоннор үксүтүн дьоннор те заводтар, фабрикалар, массыыналар араас таһаарар түгэннэригэр бу ирбэт тоҥ ирэр түгэнигэр биһиэхэ метан тахсар. Аны буоллаҕына ити сүрдээх эмиэ интэриэһинэй углекислай гааһы СО2-ны үүнээйилэр бэйэлэригэр иҥэринэллэр уонна углекислай гаас уонна уу көмөтүнэн үүнээйилэр фотосинтез эбэтэр бу от күөх пигмент хлорофилл баарын түгэнигэр кинилэр кислороду О2 уонна крахмалы үөскэтэллэр С6H12O6 диэн. Хөп крахмалы холобура биһи туттабыт, сиибит, ас буолар, онтон кислородунан тыынабыт. Күөх үүнээйи суох буоллаҕына, дьэ бу мантыкайбыт үөскээбэт. Кислород да үөскээбэт, крахмал да үөскээбэт. Дьэ ол түгэнигэр буоллаҕына углекислай гааһы бу күөх үүнээйилэрбит бэйэлэригэр иҥэринэннэр ити кислороду уонна крахмалы оҥороллор. Күөх үүнээйилэрбит суох буоллаҕына итинтэн матыттан дьэ матабыт. Сөп. Онтон буоллаҕына ити тыаны чөлүгэр түһэрэргэ хайаан даҕаны үлэлэһиэхпитин наада. Тоҕо диэтэр бу тыа биһи ирбэт тоҥноох сирбитигэр сүрдээх бытааннык үүнэр. Сүрдээх бытааннык үүнэр, сүүһүнэн сылларга үүнэр, ону түргэтэр инниттэн биһиги буоллаҕына икки хайысханан үлэлиэхпитин наада. Холобура, содействие естественному лесовозобновлению диэн, ол аата тыа бэйэтэ чөлүгэр түһэригэр көмөлөһүөхтээхпит. Холобура, тыаҕа маннык сиэмэнин үөскэтэр мастары хаалларыахтаахпыт. Сиэмэлэр тиийэннэр, түһэннэр, үчүгэйдик үүнэллэригэр оҥхойдору хаһан биэриэхтээхпит игин. Онтон искусственный диэн буоллаҕына биһиги бу лесопитомниктарга үүннэрбит бэс, тиит мастарын оҕолорун ыламмыт, үүннэрэммит, тыаҕа олордорбут сүрдээх наадалаах. Онон хибээстэн буолла бу 2019 сыллаахха сокуон тахсыбыта, 212 федеральный сокуон компенсационное лесовосстановление диэн, ол аата бу улахан тэрилтэлэр, тыаны кэрдэр тэрилтэлэр, сир баайын хостуур тэрилтэлэр тыаны хайаан да чөлүгэр түһэрэргэ хаччы биэрэннэр, ону сакаастааннар үлэни ыытыахтаахтар диэн. Онон сибээстээн бу биһиги университеппит уже 2 сыл Ленскэйгэ Нүүйэтээҕи тыа учаастагар бу тыаны чөлүгэр түһэрэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Үлэлээн кэллибит, уопсайа 193 гектарга уонна 200 тыһыынча Бу бэс бэрдьигэстэрин олордоммут ол онно тыаны чөлүгэр түһэр хайдыбыт. Ити сүрдээх интэриэһинэй үлэ биһитиннэ бастакытынан тон кыттыбыппыт уонна өссө Солянка диэн ити Өлүөхмэтээҕи Өлүөхмэҕэ бар дэриэбинэҕэ улууска лесопитомнигы саха иһэригэр аан бастакы ыыппыппыт. Тоҕо диэтэр бу лесопитомникка мас түргэнник үүнэр. Хөп бу теплица иһигэр мас түргэнник үүнэр, оччоҕуна буоллаҕына, холобура айылҕаҕа кини бытааннык үүнэр буоллаҕына, бу теплицаҕа үчүгэй условияҕа уулаах, хаардаах, удобрениялаах сиргэ түргэнник үүнэн сүрдээҕин улаатар. Холобура биһиги ол лесопитомникпытыгар үүммүт бэрдьигэстэр уже 10 сантиметрга тиийдилэр сыл иһигэр. Айылҕаҕа оннук обычно тиийбэттэр. Эптэ сыл иһигэр тоҕо диэтэр манык сайын кылгас буоллаҕа дии уонна уута тиийимиэн сөп, иҥэмтэлээх почвата да тиийимиэн сөп. Онтон бу лесопитомникка үүннэриллибит мас түргэнник сүрдээҕин үүнэр уонна тыаҕа тиийэн өссө олохсуйар. Ол гынан баран бу саха иһэригэр биһи лесопитомниктары элбэтиэх тустаахпыт этэ Айсен Сергеевич саамай сөпкө этэр. Тоҕо диэтэр хас улуус аайы баар буолуон сөп. Тоҕо диэтэр биһи баһаардарбыт бу улуустарга наһаа тарҕананнар сүрдээх элбэх территорияны билэ миллионун элбэх гектары тыаны чөлүгэр түһэриэхпитин наада. Ол онно дьэ итинник лесопитомниктар тэрийэрбит буола сүрдээх элбэх туһалаах ылыахпыт этэ. Онутан ити бизнес сообществоҕа этиэхпин баҕарабын. Бу сүрдээх инвестиционный үчүгэй проект. Тоҕо этэр биир-икки сылынан уже бэйэтин окупаемаһын уже тириэрдэр. Ол аата уже укпут хаччыларын төннөрөн маҕалан баранна барыска сүрүлэһэллэр. Биһи холобура лесопитомникпытыгар билин 104-5 тыһыынча оннук мас үүнэн турар буоллаҕына, холобура итини сыанатыгар таһаардахха биир сыл иһигэр ол лесопитомникпыт сыанатын киллэрэбит холобура. Чөлүгэр түһэрэбит. Сөп. Константин Константинович, онтон түмүккэ бу эһиги университеткыт үлэһиттэрэ, онотон үөрэнээччилэрэ ойуур баһаарыгар эмиэ туора турбакка баран үлэлээн кэлэлэр, интен аҕыйах тылайдарын буоллар. Биһи бу отуйугар көрөлөх эти Горнай улууһугар 32 киһи буоламмыт университеппытыттан бу үлэһиттэри уонна алта студияны илдьэ бараммыт көрөлөөх үлэлээбиппит. Онтон тахса километры маннык харабыллаан олорбуппут. Ол онно сүрдээх түүннэри күнүстэри харабыллыгын, ол гынан баран түүн сүрдээх кутталлаах, тоҕо этэ буруо быыһына, хараҥа, туох быыһыгар мас олох испиискэ тугун курдук сууллар. Хөп да умайбыт мастар, ол онно киһи баттатын сөп, ол иһин буоллаҕына үксүтүн сарсыарда алтаттан киэһэ 12 чааска дылы харабыллаабыппыт. Онно көрөлөөххө көмөлөспүппүт. Онтон иккис потокпут буоллаҕына бу төрдөн биэс киһи билигин бу баһаарга үлэлэһэ сылдьаллар, уонна үлэлииллэр даҕаны. Кинилэр араас улуустарынан тарҕананнар бүгүн үлэлэһэ сылдьаллар. Ити оттоллоругар билигин уже студеннар быдан элбэхтэр. Сөп. Мактанабыт, биллэн турар биһиги астырдаңы бириэбит отой кылгас Константин Константинович бэлэмнэйот ыйдыктарбын хите биэрбэккэ хааллым, онуттан түгэн көһүннэҕинэ бу радиоға даҕаны итиннеттон атын бирлербер эмиэ бу тиэмэннэн хайадырдаан кэпсэтиэхпит. Эйигин мэлдьи күүтэбит, бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт. Сөп, эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги сюжет көрүөхпүт, ол курдук саха сирин култууратын аан дойдуга таһаарар көрдөрөр үлэ туох да буолбутун иһин тохтоло суох диэн этэбит. Бу күүстээх ханааларын түмэн Москубаҕа бу күннэргэ буола турар «Друзья в Москве» диэн бэһис төгүлүн ыытыллар аан дойдутааҕы бэстибээлгэ республикабыт аатыттан Умсулҕан уонна Күн ситимэ ийэлэр ырыа үҥкүү ансаамбыллара тиийэн кытталлар. Кинилэр кытта Туяра Константинова көрсөн кэпсэтте. Салгыы кэлэр сюжетка. Салют культура киинин саалатыгар Күн ситимэ ансаамбыл кыттыылаахтара сыанаҕа тахсаары бэлэмнэнэллэр. Аҕа саастаах эбээлэр, ийэлэр бөлөхтөрө сахалыы үҥкүү оһуорун чэпчэкитик туттан хаптан түһэрэллэр. Истэригэр төһөлөөх долгуйбуттара, буруоттан, тарааттан, хаайтарыыттан салайбыттара көстүбэккэ дылы. Дойду үрдүнэн барыта балаһыанньа ыараханынан сибээстээн син биир биһи санаабытын түһэрбэппит, үҥкүү биһитинэн син биир уруйдуур, айхаллыыр, санаабытын өрө көтөҕөр. Биһиги түөрт ыалга үс күнүнэн хаччы хомуйа охсон бу кэлээри сылдьаммыт сүрдээх улахан материальнай көмөнү оҥордубут. Репертуарбытыгар сахабыт сирин кэрэ айылҕатын туойабыт, ыллыыбыт. Аан дойду дьоно барыта инстаграмынан тугунан барытынан көрө олороллор, фейсбугунан. Онон көмөнү оҥордоллор диэн эмиэ баҕа санаалаахпын. Хас биирдии киһи туора турумуон наада. Бэһис төгүлүн ыытыллар бэстибээл сыллата кэҥээн, доҕотторо элбээн, аан дойду норуоттарын культураларын тарҕатар, сырдатар үлэтин тохтоппот. Быйылгы айар күрэххэ интернет ситиминэн холбонон 11 араас дойдуттан оҕо коллективтара, биирдиилээн толорооччулар уонна ансамбллар кытталлар. Төһө да ыарахан буоллар иһин биир олох салҕанан бара турар дииллэр, культураны аан дойдуга таһаарыахха наада, тохтоон хаалымыахха наада. Ол иһин ол оннук сыаллаах соруктаах отто биһи үлэбит салҕанан бара турар. Онон бу Саха сириттэн кэлбит кыргыттарга улаханнык махтаныах этим. Кинилэр саха культуратын көрдөрбүттэрэ барытаан дөйдүтүнэн тарҕаныы. Александра Васильевна ыытар фестиваля именно суолтата бу аан дойду туон коллективтарыттан түмэн, хомуйан, ким баҕалаахтары ыҥыран ырыа, үҥкүү эрэ буолбатар атын эмиэ культура именно искусство ханнык эрэ бары салаатыттан барытыттан хомуйан кини маны тэрийэн ыытара наһаа туһалаах. Алдьархай быһылаан содулун түргэнник туоратарга дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыа искусствота эмиэ күүс-көмө буолар диэн санаалаахтар биһиги биир дойдулаахтарбыт. Дьоннорбут ньургуһун курдук кэрэлэр эбит, тулуурдаахтар эбит. Кинилэр гычы чахчы тоҥ буоруттан тыллан таххан, оннору бу сахабыт сирин тэн күүс ыланнар эрчимнээхтэр, сырдыктар уонна кэрэлэр эбит. Дьоннор наһаа хорсуннар эбит уонна бу маннык быһылааҥа чахчы олох түмсэллэр эбит дьоннор олох норуот күүһэ көмөл күүһэ. Ити олох чахчы эбит. Ыарахан түгэннэр хайаатар да ааһыахтара. Атырдьах ыйыгар Ыспааһап күүстээх ардаҕа айылҕабытын абырыа, харыстыа диэн эрэллээхтэр айар куттаах ийэлэр. Хайдах да ыарахан түгэннэр кэллэхтэринэ син биир туох эрэ сырдык баар булуохтаах, инникигэ эрэл күстээх булуохтаах. Биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эмиэ күстээх санааны баҕарыам этэ. Друзья в Москве бэстибээл кыайыылаахтарын гаала кэнсиэрин аан дойду олохтоохторун болҕомтолоругар атырдьах ыйын Хүрбэ биир күнүгэр YouTube каналыгар көрдөрүөхтэрэ. Туяра Константинова, Жур Березкин, Москва. Сарсыардаттан сырдык араһына арыллаатын баргытын, Юрий Кыбойумит күннин сүрэх айа сандардын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөчүлэрбит, реклама кэнниттэн эргиллэбит. Уонна билигин эһиги ыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр өҥөс гынабын. Ол курдук үгүс элбэх илдьиттэр кэлэллэр, эҕэрдэлэр диэххэ наада. Күндэ дьиийбитин Чурапчы бэрэтиттэн төрүттээх Чипалова Дария Семеновнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Чөл туругу баҕарабыт мэлдьи күлэ-үөрэ сырыт, эн сылаас дьиэҕин минньигэс аскын ахтабыт, хайаан да тиийэ сылдьыахпыт бары сахалыы сыллыыбыт, бииргэ төрөөбүттэрин уонна сиэн бырааттарын балтыларын Амматтан, Чурапчыттан, Ленскэйтэн эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сөп, өссө биир эҕэрдэ бар. Дорооболоруҥ Чурапчыттан күндү кэллиэгэбитин Анна Степановнаны эҕэрдэни кытта Чурапчытааҕы ветлечебница кыргыттара Аанчык төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ, киил масты кытаанах доруобуйаны үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу баҕа санаан мэлдьи куруук туола турарыгар баҕарабыт диэн эйигин бүгүн биһиги биэрибит нөҥүө эҕэрдэлииллэр. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы эһиги сарсыардааҥҥа хонуннарга болҕойуҥ диэн туран тылы кэлигэлэрбэр биэрэбин. Дорооболоруҥ эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Ойуур федеральнай фондатыгар киирэр 405 тахса гектар сир Дьокуускай куорат тыа хаһаайыстыбаннай үлэтигэр туһаныллар буолла. Бу туһунан киин куорат дьаһалтатын дьиэтигэр итли баттаан бигэргэттилэр. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ Госдума депутата Галина Данчикова, куорат мэра Евгений Григорьев уонна Хамсаабат баайга-дуолга федеральнай агентство Саха сиринээҕи салалтатын салайааччыта Екатерина Миронова кытыннылар. Куорат баһылыга бэлиэтээбитинэн, 2011 сылтан үс уонна онтон элбэх оҕолоох 10 436 гражданин учаастак ылаары уочараттаабыт. Кинилэртэн 3516-та сир быстаран ылбыт. Билигин 6836 киһи кэрискэҕэ баарыттан бастакы түһүмэххэ 2212 учаастак тыырыллыаҕа. Мантан салгыы өссө тыһыынчаттан тахса сир бэриллиэҕэ. Онон үс уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллаах сирдээх, уоттаах буолалларыгар үлэ салҕанар диэн депутат Галина Данчикова эттэ. Биһиэхэ үрдээх үөрүүлээх күн. Биһиги элбэх оҕолоох торганаллаах тыаттан тыа иһириттэн лесной фондтан Дьокуускайга көһөрөн бу федеральный иһиттэн икки улахан учаастак ыллыбыт. Ол учаастактары 2212 кыракый чааһынай дьиэ тутулар учаастактарыгар үллэриэхпит. Уонна сотору кэминэн бу очеркка турар дьоннорго жеребьевка быһыытынан үллэриэхпит. Ону тэҥҥэ биһиги билигин бу ити учаастактарга инфраструктура аҕалар үлэтин ыытыахпыт. Сир, сир учаастага уотунан уонна гааһынан хааччыллаах уонна суоллаах буолтаах. Ол үлэлэри биһи бу өтөр кэминэн хаҕалыахпыт уонна барыта биир тэҥҥэ буоларын курдук гына кыһалын үлэлиэтэхпит. Коронавирус жаңа қара туруғыттан Нюрба улууһугар барыта 6000-тан тахса киһи ыалдьыбыт. Мантан 196-та оҕо. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри 1322 киһи үтүөрбүт. Нэһилиэнньэни вакцинациялааһын былаан быһыытынан ыытылла турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 7 тыһыынчаттан тахса киһи быһыы бастакы эмин ылбыт. Бу 46-тан тахса бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Быһыы иккис эмин 5,5 тыһыынчаттан элбэх киһи ылан, 36-тан тахса бырыһыаны оҥорбуттар. Былаан быһыытынан Ньурба улууһугар вакцинацияны 9075 киһи ааһыахтаах. Уопсайынан вакцинация тыаларга эмиэ үчүгэйдик бара турар. Ол курдук сорох тыаларга уже хеттонтан хеттон бырыһыан буоллулар. Дьаархан курдук нэһилиэккэ 71% улахан дьоно вакцинацияны ыллылар. Өҥөлдьө 68%, Кировка 65%, Дьиикимдэҕэ 60%, уоннаттан 5 бырыһыаны аастылар Малдьаҕар, Акана уонна Хорула. Ньурба куоракка улахан дьон 48 бырыһыана вакцинацияны бастакы компоненын ыллылар. Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһа пульмонология салаатыгар хоруона дьаҥар хаптарбыт 20 киһи күннэтэ киирэр. Үрүҥ халааттаах аанньаллар онон түбүктэрэ мүнүүтэ да тохтоон ылбат. Ковидтаабыт ыарыһахтары поликлиника эбэтэр суһал көмө, атын да стационарнай балыыһа эмчиттэрэ ыыталлар. Салгыы клиническэй балыыһаҕа приемный покой диэн салаанан киллэрэллэр. Онтон пульмонология салаатыгар мөлтөөн, ахсаан улаханнык бэргээн кэлбит дьону эмтииллэр. Манна 40 куойкалаах эрээри, ковидынан сибээстээн 5 киһини сытыаран көрөллөр-истэллэр, атаҕар туруораллар. Ыарыһахтар бары манна киирбэттэр. Биһи крайне тяжелыйдары үһүс корпуска киллэрэбит. Состояниета үчүгэй, КТ-та туох да поражениета суох дьоннорун дьиэлэрин амбулаторно эмтэтэ ыытабыт. Ыарыһахтар манна бары диагностически быһаарыллан бараннар или амбулаторно эмтэнэ бараллар, или госпитализациялыыбыт, или буллаҕына переводим туохха на Губина. КТ-1, КТ-2 Губина көһөллөр. Инфекционный ыарыһахтар. Тяжелайдар эрэ хаалаллар. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт, баарын эпиирим саҥатыгар этэн санатан ааспытым. Бүгүн бу үөрэххэ туттарсыы саҥа үөрэх дьылыгар киирии тиэмэтинэн биһиэхэ бүгүн кэпсэтиилэр баар буолуохтара диэн, онон билигин миэхэ бүгүн ыалдьытым кэлэн киирэн олорор. Ол курдук оҕо дыбарыаһыгар саҥа үөрэх дьыла диэн тиэмэнэн билигин биһиги атах тэпсэн олороммут. Бу Дьокуускайдааҕы оҕо айымньытын дыбарыаһын директор үөрэх чааһыгар солбуйааччы Татьяна Семеновна Винокурованы кытта кэпсэтиэхпит. Татьяна Семеновна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Аха. Дьэ, балаҕан ыйбыт тиийэн кэлиэҕэ билигин, биллэн турарыттан эһиги бу оҕо дыбарыаһыгар эмиэ саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнэнии тэтимнээхтик бара турар буолуохтаах. Манна бу саҥа быйылгы үөрэх дьылыгар хайдах бэлэмнэнии бара турарый, туох ханнык куруһуоктары бааллары, туох саҥа үөрэх ньымалары киирдилэрий, уоннаттан өссө хаһааҥҥыттан бу дьэ үгүс төрөппүт интэриэһиргиир тутан хаалдыаххыт. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэр, оҕо айымньытын дыбарыаһыгар үөрэх дьыла номнуо саҕаланан үлэтин үлэлии олоробут. Ол курдук биһиэхэ уопсайынан кэпсээтэххэ 5 үөрэх тэрилтэтэ, ой, 5 үөрэх киинэ баар испитинэн. Ол курдук нууччалыы эттэххэ детский технопарк Кванториум, Центр художественного творчества, этнокультурный центр Айылгы, Центр туризма, экологии и безопасного поведения диэн. Ити ааттара бэйэтэ этэ сылдьалларын курдук бу хайысхаларынан биһиги 100-тэн тахса араас үөрэх программатынан 100-тэн тахса араас куруһуокка оҕолору сыл аайы күүтэбит. Былааммыт быһыытынан биһиэхэ сылга 10 100 оҕо үөрэнэр. Оттон программаларбыт буоллаҕына 1 сыллаахтар, 3 сыллаахтар, 5 сыллаахтар кытары бааллар. Ол иһин сорох программалар буоллаҕына салҕаналлар, онтон сорохтор буоллаҕына баһаҕана буордуллар. Ол туһунан информация барыта биһиги сайтпытыгар тахсар ddt.ego.ru диэн. Ону таһынан оттон аныгы олох сиэринэн диэххэ Инстаграм страницалаахпыт ddt.yakutsk. Манна туох баар актуальный бүгүҥҥү күҥҥэ информациялар тахса тураллар. Төрөппүт онтон көрөн кэтиэн сөп. Онтон билигин бу атырдьах ыйыгар биһиэхэ уһуйааччыларбыт эмиэ тахсаннар, кылгас болдьохтоох программалар үлэлии тураллар. Нескучная математика, за страницами учебника математики, оскула кирен оҕолору иннинээҥи саастаах оҕолору бэлэмнээһин, дуобат, ити курдук химия в доме, итинник 10 күннээх, 2 нэдиэлэлээх программалар үлэлии тураллар. Эп онотон билигин сурутуу быйылгы үөрэх дьылыттан биһиэхэ былырыын бу Саха сирин үрдүнэн Р-14 навигатор дети диэн портал эбии үөрэхтээһин порталы үлэтин саҕалаабыта. Манна хас биирдии төрөппүт киирэн регистрацияланар уонна республика үрдүнэн ханнык программалар, ханнык бу эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ баарын көрөр. Уонна бэйэтигэр маннык поисковик бар. Холобура, чопчу оҕо айымньытын дворегар кэллэҕинэ кини били тугун тэрилтэтин таларыгар дворец детского творчества диэн талар буоллаҕа дии. Онно направленность диэн бар. Ол направленность диэнгэ дьэ кини художественнайга баҕарар дуу, социально-гуманитарнайга баҕарар дуу, техническайга баҕарар дуу. Онтон талан били программаларбыт барыта тахсан кэлэллэр. Манна буоллаҕына программа хас саастаах оҕо анаммыта, тугу үөрэтиэхтээхтэрэ, тугу баһылаан тахсаллара барыта чуолкайдык уһуйааччыларбыт игин сурулла сылдьаллар. Итини отон ордук төрөппүттэр туохумун ахсыахтарын эбитинни кириннер. Биһи хайдах регистрацияланабыт диэхтэрин сөп. Ол гынан баран поисковик нөҥүө навигатор дополнительного образования диэн булаллар порталы. Уонна оттон билигин оттон аныгы киһи ханна баҕарар барыта электронно регистрацияланаҕын дии. Оны хас хардыгын бартын хоруйан иһэр. Онно бэйэн почтаҕын киллэрэҕин, оҕон аатын киллэрэҕин, онтон онно көстөн иһэр. Бу балаҕан ыйыттан дьоттон билигин биллэр да холобура хайдах быһыылаахтык барыга үөрэх дьыла холобура дьиэттэн олорон дуу эбэтэр илэ көрсөн атах тэпсэ олорон оҕолор кэлэн дьарыктаныахтара дуу? Эбии үөрэхтээһин биир тука диэн үөрэтии эрэ буолбакка оҕо социализациятыгар туһалаахча иһит. Ол иһин буоллаҕына биһиги биллэн турар бу атах тэпсэн олорон үөрэтэр, кэпсэтэр тугу наһаа күүтэбит. Ол гынан баран бу атырдьах ыйын 30 күнүгэр да биһиэхэ укааспыт баар бу хааччахтааһын миэрэлэрэ. Ол отон хайдах турук буолартан буоллаҕа дии. Көҥүллээтэхтэригэр биһи үлэлииргэ бэлэммит. Очно үлэлииргэ ону кэтэһэбит. А так билигин буоллаҕына дистанционнай бара турар. Сөп, оттон барыта олус үчүгүйдик ааһарыгар баҕарыахха ити курдук күндү төрөппүттэр эһиги ити сайпытын хаантыаххара дд Так, биһиги бэйэбит сайпыт ddt.ego.ru портал болана r14 навигатор.дети. Ити сайка эһиги киирэҥҥит бу оҕо айымньытын да барыһын сонуннарын бу хаҥа үөрэх быйылгы дьылыгар куруһуктар, онтон даҕатын атын иһитинэриилэри ити сайтан итиэннэ Инстаграм сирдэригэр эмиэ барыта күннэтэ тахха хурулла турарынан киирэн көрөөрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Билигин биһиги салгыы баран иһэбит күнү доҕоттор, олохпут оттон салгыы баран иһэр, итиэн оттон саҥа киинэлэр эмиэ таххаллар. Ол туһунан билигин Карина Семенова биһиэхэ бэлэмнээбит сюжета барыаҕа. Туох ханнык саҥа киинэлэр билигин кинотеатрдарга биэрэ туралларый, ону көрүөххэй. У нас фишка. Отряд самоубийц миссия на вылет чааһа киинэ бары театрдарыгар көстө турар. Кини режиссера Джеймс Ганн оһоллубут дойдута Америка холбоуктаах штаттара. Сүрүн оруолларга Джай Кортни, Марго Робби, Виола Дэвис уонна да атыттар. Киинэни Стража Галактики устубут режиссер ылсыбытын истэн баран, дьон күүтэрэ өссө күүһүрбүтэ. Манна Бель Риф диэн аллараа дойду кэриэтэ. Дьон бары саллар, куттанар сирэ баар. Киинэ сирин геройдарыгар төһө табылларынан, төһө кыалларынан сааҕытын саадаххытын ылын уонна Корто Мальтезе диэн арыыга баралларыгар приказ биэрэллэр. Ол кэмҥэ мүлчүргэннээх сырыылара дьэ саҕаланар. 27 детей порешил, но чего? Не дыши киинэ жанра триллер. Киинэ тыйаатырдарыгар атырдьах ыйын 12 чыһылатыттан тахсыбыта. Бастакы чааһа улаханнык аатырбыта, онон көрөөччү бу киинэни күүтүөн күүттэ. Иккис чааһын сөбүлээбит дьон номнуо үгүс. Киинэҕэ көрбөт саастаах киһи туһунан көрөбүт. Ааспыт сыллар кэннэ уоскуйбут, оннун булбут курдук эрээри бу омос эрэ көрдөххө. Что вам нужно? Ты пойдешь с нами. Приближаться к поверхности. Ясно? На поверхности все Энрико Касароса быйыл көрөөччүлэригэр, сүгүрүйээччилэригэр анимационнай мультик бэлэхтээтэ. Лука диэн ааттаах уол мүлчүргэннээх сырыыларын көрүөххүт. Айанын устата кинини эрэллээх доҕор арыаллыыр. Сынньалаҥҥа дьиэ дьонунан көрөргө саамай табыгастаах мультиктэн ааттыыллар. Ух ты! Эй, подкините! Кому-то сегодня повезло. Поберегись, головы. Комедия, фэнтези уонна мүлчүргэннээх жанры холбообут киинэ көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылла. Лили Хоутон диэн дьиикэй айылҕаны чинчийэр кыыс Амазонкаҕа эмтээх маһы көрдүү барар. Киинэ үөйбэтэх өттүттэн араас түгэннэринэн баай. Дисней хампаанньа устуута диэх курдук устуу хаачыстыбата, ис хоһооно таһымнаах. Онон көрөөччү Амазонияҕа сылдьыбыт курдук сананыа. Плата возросла. Курдук Карина Семенова биһиэхэ сүбэлиир, бу маны кинилэри эһиги бу үүнэр кэлэр өрөбүллэргэ тиийэн көрүөхпүтүн сөп диэн. Билигин биһиги ото үөрэх тиэмэттэн эмиэ салгыы кэпсэтиибитин ыытабыт. Ол курдук Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка саҥа үөрэх дьыла диэн тиэмэннэн билигин кэпсэтиини саҕалыыбыт. Ол курдук бу университет преподавателя, инженерно-технический институт тутар хамыһыйатын эпиэтинэстээх секретаря Василий Рожин үтүө хасырды болду. Үтүө хасырдынан, үтүө көрөөччүлэр. Дьэ бу инженерно-технический институт быйыл эмиэ оҕолору ылла тутта. Маныхаттан билигин эти дополнительно набор бар тур диэтинди. Быйылгы бу тутар хамыһыйа үлэтин биһиэхэ хырдатарым буолдар. Ото быйыл биһи инженерно-технический институт хэтте улахан образовательный программаннан тутарсы болла. Ол улахан түөт направление бар, онно ол иһигэр хэтте образовательный программа бар. Сиһили эттэхэ архитектура диэн бар, землеустройство и кадастр диэн бар, технология деревообработки диэн бар, ити үс направление. Оны төрдүс улахан строительство диэн бар направление. Ол иһигэр промышленное гражданское строительство диэн бар үөрэх, производство строительных материалов диэн бар, теплогазоснабжение и вентиляция диэн бар, уонна организация инвестиционно-строительной деятельности диэн. Ити түөт үөрэх бар. Дьиэлэртэн ордук оҕолор ханныгы талаллар? То хин равномерно распределились. Бүгүҥҥү туругунан бюджетка, бюджетное местоға сүз оттоҕоноҕо киирдэ. Уже распределились. Оҕолор бартын хин талаллар. Ол таһынан то билигин уже доп набор диэн буолаары турар, дополнительный набор, бүгүҥҥүтүн уже хааланар. Онно булана бюджетный местелерге биһиэхэ икки направление доп набор болду. Итиннеттеха технология деревообработки диэн доп набор болар, на вакантные места, бюджетные места. Онно боллаҕана промышленное гражданское строительство диэн. Эми олох туохха обширный баа үөрэх, очень популярный. Онно булана доп набор эме болар. Онну курдук. Онна, конечно, билигин коммерческой, да, кимере химбир төлөөн киирин баҕарар буллар болды. О, билин эми туттарсы бара турар для коммерческих. Онно була биһи институт очно-заочно диэн үөрэх бар. То есть ити үксүн үлэһиттерге айнаналлах. То есть уже очный да болбатах, заочный да болбатах. Очно-заочный диэн олата дьоннор били үлэлэрин быһыгар кэлэн үөрэнэллэр күнэри. Оннук үөрэх биһиэхэ бар, только уже на коммерческой основе. Онно мен тутарсыхтын хөп. Билигин туох бара турар, набор бара турар. Хаҥа үөрэх дьылыгар билигин бэлэмнэни хайдаҕый, онотон балаҕан ыйыттан тэмиэ хааланаар турар буоллаҕа. Маныаха хайда хааланыаҕай дьиэттэн олорон да эбэтэр утары көрсөн олорон? Уже биһи институт уже будет очная форма обучения, то есть уже оҕолор кэлэллэр. Уже барыларгар эппиппит. Первый курстан бэһис курска да, ну төрдүс курска дылы диэн, уже бары кэлэн уже үөрэнэллэр. Диэх көһөн. Мотон бу оҕолорбут туттарсаннар дии холобура этэн аһарбытын курдук түөт тылынан үөрэхтэри бүтэрэн кинилэр туох идэлээх дьон буолалларый уонна холобура бу үөрэх кэнниттэн кинилэргэ көмө диэн бар да холобура үлэ миэстэтинин буларга дии атыттарга бар. Оннук көмө бар, аха. Биһиэхэ то уопсанан биһи выпускниктар бары выпускниктарбыт бары уже үлэлэрин уже примерно үһүс иин курска уже билэллэр. Даже тэрилтэлэрин билэллэр. То есть биһиэхэ оннук практика ориентированный диэн үөрэх. То есть практикаға уже үлэлиир тэрилтэлэргэ үлэлииллэр. Опыт, опыт набираются, да. Он уже специалист буолан, уже диплом бакалавра ылан, уже дальше үлэлиэхтэрин сөп. Үөрэхпин бүтэрэн кэлиэм кэтэн Кэлиэм диэн. Уже как бы тутуу тэрилтэлэрин уже эрдэттэн оҕолорун билэллэр, ким киирэрин. Онно проблема суох, ол иһин трудоустройство өттүнэн биһи институттар барыта үчүгэй. Ото бу статистика быһыытынан көрдөххө дии, эһиги бу ити инженерно-техническэй институкка оҕолор туттарсар ахсааннар элбиир да оҕолор оҕо интэриэһэ. Оҕо интэриэһэ баар. Куруук сылтан сыл оҕо интэриэһэ баар. Оттон, конечно, сорохтор билбэттэр. Ону биһи бартын сиһилии быһааран, это сайтка биһиэхэ сайт СФУ диэн баар, поступи в СФУ диэн баар, онно барта барта курулла сылдьар. Ким буолаҕан, ханнык үлэһит буолаҕан, тугу туттараҕан, туох ханнык компетенциялаах баар буолар барта курулла сылдьар. Онон оҕолор хин билэллэр. Сыаллаах соруктаах кэлэллэр. Холобура бу оҕолор биллэн турар оскуола кэнниттэн бу студент буолалларыгар эмиэ били уустуктары көстөр буоллахтара дии. Кинилэргэ холобура бу үөрэх чаһыгар эмиэ холобура көмө өйөбүл тирэх болар буолуохтаах. Конечно. Биһиэхэ профсоюзная организация студентов баалар, сразу басты курстары барыларын подшефствоваллар, куратордар баалар. То есть басты курска улахан болҕомто уураллар. Оҕолорго, чтобы адаптация к учебе была. Оннук кем бар. Оны тете дополнительный набор туһунан баҕар биһини билин көрөн интириэһиргээтилэр. Буолаары турар диэтин эбитер буола турар. А, блин, бүгүҥҥүттэн уже буолла. Приказ таҕыста, бүгүҥҥүттэн уже дополнительный набор буолла. Сайтка, любой поисковикка ЦПК СФУ диэттэххинэ сайт тахыга. Онно буллаҕына контактные данные им барта бар, вся информация есть. Биһиэхэ эрийдиннэр, биһи бартын сиһилии быһааран, ыйан кэрдэн бартын бириэхпит. Ханнык документтар наадалар, тугу туттарсаҕат, да, то есть тугу оскуоланы билбит оҕолор ЕГЭ-ннан киирэллэр, то есть результаты единого госэкзамена, онтон орто үөрэхтээх техникум, колледж буоллун да, биһиэхэ түргэн баайтык экзамен. Ити туһунан ыйытаарыгым холобура те хаҥарда оскуоланы бүтэрбит оҕолор уонна холобура бу эти орто үөрэхтээх диэтин иллэргэ холобура туурутулааҕар. Ата кинилэр бииргэ үөрэнэллэр. То есть ол выпускники колледжей, техникумов имеют право сдавать вступительные испытания. Онтон оскуола оҕолоро оскуола оҕолор бүтэр экзамен туттарбаттар. Именно ол по результатам госэкзамена, единого госэкзамена киирэллэр. Ол экзамеҥҥэ холобура оҕолорго ханнык экзамен туттар буолуохтаахтар? А, например, оҕолор буоллаҕына биһи требование физика, ЕГЭ, да, физика, математика, русский. Онно буоллаҕына минимальные требования эмиэ бааллар. Физика 4 балл, математика 39 балл, нуучча тылыгар эмиэ 39. Физикаҕа туох буоллаҕына информатика өссө буолуон сөп. Сөп, Василий махтанабыт бүгүн хасырда биһиэ кэлэҥҥин бу курдугуттан тутар хамыһыы үлэтин туһунан сырдаппыккар. Биллэн турар, бу үүнээри турар үөрэх дьылыгар, бу уһуйааччыларга итиэннэ устудьуоннарга үөрэх дьылыгар ситиһиилэр баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр биһиги оттон салгыы баран иһэбит. Билигин эһиги эһиэхэ биһиги сюжет бэлэмнээтибит, ону биэрэбит, болҕойон көрөргүтүгэр. Сэлээппэ сэлиэтчик остуол орон сабыыта ити курдук Мария Докторова үлэтэ элбэх. Ол курдук кини кыра сааһыттан баайыы умсулҕаныгар ылларан күрүчүөгүн испииссэтин аны күҥҥэ диэри илиититтэн араарбата. Бу да сырыыга 83 саастаах Мария Егоровна дьыбаан сабыытын баайан күн бокуойа суох. Урут түүн эрэ иистэнэр этибит. Күнүс ону баайар иистэнэр бокуойбут суох. Бириэмэбит суох. Ол иһин ол түүн били киэргэниэххин эмиэ баҕараҕын, туох эрэ үчүгэйи оҥоруоххун эмиэ баҕараҕын. Ол гынан син оттон онно орун оннугар ыпсаран оттон күнүгэр удовольствие ылар буолла. Оччо настроением көнөр. Холобур бу покрывало баайан олоробун. Аха, бу сыттыктары баайан олоробун. Ол бэйэбэр диэн эргэ хаптары, сороҕу саҥа хаптары хомуйаммын, ол биэс сэлиэнчик баанан олоробун. Ол остуол сабыыта, ити суумкалар. Мария Егоровна биэс кыыстаах буолан оччолорго кырыымчык кэмнэргэ оҕолорун баайан таҥыннарара, хартыыналары быысабайдаан дьиэтин киэргэтэрэ. Онон бу сөбүлүүр дьарыгым миэхэ уоскулаҥы биэрэр, сүргэбин көтөҕөр диэн кэпсээнин салгыыр. Оччотооҕуга таҥас суох. Ону быысыбайдыыр аҕай этим. Урут ону кэргэним Буоллаҕына туох диэбитэ, бу быысыбайгын тохтотоҥҥун оҕолоргор таҥаста баар диэн. Онон ол кыргыттарбын таҥас баайаммын, били бээсэҥкэ өрүстуута кынаммын оччотооҕуга саппыт ириис саба этэ. Онтон бэттэх бу дьарыктанабын. Кырдьаҕас дьон биһиги манан дьарыктанаммыт санаабытын бэйэбит бэйэбитигэр үчүгэй оҥоһуннубут диэн үөрэбит-көтөбүт буоллаҕа дии. Сааһын тухары оҕо иитиитигэр үлэлээбит үөрэҕирии туйгуна Мария Егоровна билигин даҕаны оҕолоругар сиэннэригэр баайбытын кэһиилээн ыытар, олоро түстэ эрэ сөбүлүүр дьарыгын илиитигэр ылар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Ити курдук Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгин олохтооҕо Мария Егоровна Докторова тарбаҕар талааннаах, биһиги ытыктабыллаах Саха сир олохтооҕун туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Билигин салгыы эһиэхэ биһиги бу күҥҥэ күн-дьыл туругун ааҕан тиэрдэбит. Күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр суруйалларынан, бүгүн күнүһүн киин улуустарга 14 сүрбэ, илин эҥэргэ күнүһүн 18 сүрбэ 3, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 19 сүрбэ 1, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 13-19, Өлүөн алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 15-19, Арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 17 сүрбэ 1, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн 11 сүрбэ, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 15-19, Хотугу арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 15-19 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка күнүһүн 15-17 градус сылаас буолуоҕа. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр аҕала түргэннээхтик үрэр тыаллаах буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрбиттэрин ааҕан тиэртибит, доҕоттор. Түмүккэ биир-икки ватсабы ааҕан тиэрдэбин. Үөһэ Бүлүүттэн эҕэрдэ роман. Бүлүүгэ олорор бииргэ үөрэнэн бүтэрбит оҕолорбор итии-истиҥ эҕэрдэ. Барыгытыгар доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини, олох хас да күнэ кэрэ таптаан, харыстаан, дьоллоох буолун, махтал диэн эҕэрдэлэрин ыыппыттарын ааҕан тиэртибит. Онотон өссө бу Станислав Свиновоевка эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уолбут мэтээллэммитинэн истиҥ эҕэрдэ диэн. Бу мэдээлэ оттон чахчы даҕаны 12 сыл күүттүбүт. Онон аан дойду түһүлгэтигэр мэдээлэ аҕалбыт бөҕөспүтүгэр өссө төгүл махтал дииллэр. Онотон түгэнин туһанан бу Станислав Харскатын өссө биэриэххэйин, көрдөрүөххэйин. Манна кини оттон тус тренері уонна Михаил Пахомов тураллар. Итин оттон манна Стас төрөппүттэр кини кыттаттыгар эмиэ бааллар, ол харыскат эмиэ бар. Манна оттон олимпийский чемпион, онотон бу хахалар Уфаҕа диэн хаартысканы эһиэхэ көрдөрөбүт. Ити курдук онотон бу үөрүүлээх сонунан биһиги бүгүн күммүтүн саҕалыаххайын күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ бу куоргатыгар ситиһиини, дьолу, соргуну кэлэр аныгыс биэригэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ булун, чөл тигин холдьуҥ.